We'll read from verse 18. First Kings chapter 18, we'll read from verse 41 to verse 46. My focus is on verse 46. Makhosi ekucala chapter 18 sitawucala kufundza 41 siye 46 kepha sitawuna kakhulu verse 46. Amen. So the Lord has assigned me that has spoken to me that this is the month of supernatural speed in our church. Inkosi ke ikhulumile nami wathi lena yinyanga ke yematubane langetulu ke la sonkhe. Hallelujah. Supernatural is made up of two words. Leli gama ke lelithi supernatural ke lihlukane kabili, lihlukaniswe kabili. There is super then natural. Kuna super bese kuna natural. Super means power. Super ke usho ukuthi emandla. Power. Emandla. Beyond langetulu. Natural. Empheni loyitayela. Amen. So super means power. Super ke usho ukuthi ke emandla langetulu kwanakulokutayela. Do you understand that? Yes. I didn't know that there are certain cars, or my car, the car I use. Le moto yami ke lengiyisebenzisako. I was told that it's a super car. Ngatshelwa ke ukuthi ke imoto lenemandla la. It's a sporty car. Imoto ke lene sport. Mandla noma Amen. Imoto leyakhiwe yelikhethelo, imoto le lenematubane langetulu. Imoto longayifaka emgaqweni nje ungayiva noma ishintsha. So the other cars are also cars. Letinye timoto timoto. They can go. Nato tingahamba la But you mgwaqweni. can tell when they are changing gears. Kepha uyayeva ke nasekushintsha amagiya. But this one, Kepha kulena it's a super car. Imoto ke lenemandla la So there's a part or a button you can press that says sport. Kunelibhathini ke longalicafata lelibhalwe ukuthi sport. It just moves and you won't hear the car changing gears. Ivele ke itihambele ungayiva noma sekushintshe emagiya. Do you understand? All the cars are just the cars, they are changing normally. Tonke ke timoto tishintshe emagiya ngendlela Also, it ejwayelekile. also has that part. Nayo ke lena inayo lengcenye But nayo. it has got this superness and on the other part which the other cars can't possess. Kepha ke lena bese seyifika seyiba nesithi nini ke noma yatubane langetulu la lamanye timoto letite ubona. Do you understand that? So right now the supernatural just simply means something that is beyond what you are used to. Leli gama ke lelithi supernatural lichaza ukuthi impho wena lengetulu kwana kwena lokudayela. It's beyond what you know. Kungetulu kwana kulokwatiko. It's above what you are used to. Kungetulu kwana kulokudayela. Maybe once we say something supernatural happened to maybe let's say there is a pregnant woman. Asithi ke kunamake lotethwele. Then the pregnant woman gives birth maybe to twins. Bese ke lo make lotethwele ke sotala ke maphahla. Ngesikhathi lesingakavami. At a time that is not used, we are not We normally used to. say this is supernatural. Sivamise ukuthi ke lena imvo lengakajwayeleki. How did the children survive in your belly? Maybe they, maybe kube khona nje umuntu lobeleka 5 abantwana ethe khona. Asithi ke there's been someone that can give birth to 5 children at a go. That thing is supernatural. Le mvo leyo ingetulu kwana kulesi. Because the womb is supposed to carry at least one. Ngoba lesipeleso sakho kumele sithwale munye noma babili. Do you understand that? So something super has happened. Kunemvo ke lengetulu kunala kulesikudayeleke leseyenzekile. It's beyond what we are used to. Kungetulu kwana kulesikudayele. So when we say it's a month of supernatural Basithi speed, ke inyanga ke yematubane ke langetulu kwana we are saying kulesikudayele. in the area of speed. Sithi ke kulelihlangothi ke lematubane. Or in anything pertaining speed. Noma yini ke lephathelene ke Noma nematubane. yiphi ingxenye yempilo yakho lephathelana nesivinini. Kula khona kutawubonakala khona isandla saNkulunkulu. That is where we're going to see the hand of God upon your life this month. Do you understand that? Ngalana nje supernatural, la kule speed. In the Which means part of we are speed. encouraging you to sow. Siyakukhuthaza ke ukuthi This is the uhlanyele. good time for you to sow. Lesi ke ngiso lesikhathi sekahle sokuthi uhlanyele. Because that's when you will begin to see the speed. Ngoba kula utawuqala ubone khona le matubane. We are encouraging you to start businesses. Siyanikhuthaza ukuthi niqale amabhizinisi. We are encouraging you to envision yourself beyond the current you. Siyanikhuthaza ukuthi nitibone seningabantu labangetulu kwalokhu leningibona. Because there is supernatural speed, there is power that is stored, released, written with your name. Ngoba kunemandla ke lesakakhululiwe letele labhalwe igama lakho. And they shall begin to be in action immediately, my Lord, if you position yourself according to the word. Atawucala kusebenta ke wena nasokuchumanisa noma ukumisa kahle nalelivi. Right in your finances. Lapho etimalini Supernatural takho speed. kunematubane ke langetulu letako. The normals, maybe the salary market hasn't changed yet. Ngeneka ke lo mholo usengakashintshi. And God is not planning to change it. uNkulunkulu futhi akahleli ukuthi utakushintsha But kulesikhathi. seven, the money which you were used to having it being lost on your hand, now it's starting to do beyond what you know. Kepha le mali lebeyivamise ukulahlekela letandleni takho seyenta lokungetulu kwanakona lokucabangako. There is no increment, Margareta. Kude kukhushulwa lokutholile. But you discover you have bought land with the same salary you are receiving, which you don't even complete a month with it. Kepha sokuthanda wena sothenge indzawo ke ngalomholo lo ungavamisi kuceda inyanga ukhona ekhikhini lakho. Supernatural. Lamandla ke langetulu It's kunalesitayele. Lokhu ke kungetulu It's beyond what kwanalesitayele. we know. Kungetulu kwanakulesikwatiko. Speed in buying assets. Sivinini ke sekuthi wena uthenge You've been tintfo struggling takho. for 5, 10 years. Bosoluhluleka ke emahlandla ukuthi But wakhe. once there is the supernatural speed has been activated, Tubaneke langetulu ke lampilweni yakho. you are building, you are buying, Uyakha uyathenga. you are doing this and that at the Wena same loku time. naloku ngesikhathi lesifanako ngesikhathi sinye. Supernatural speed. Ematubane ke langetulu. Ematubane ke longakawatayeli. Ematubane ke Supernatural longakawatayeli. speed. Ematubane ke langetulu kwanakulokutayeli. Speed. Sivinini. To an extent, Bible, where Fika esigabeni lapho learned people can sit down and try to analyze what bafukela bafunze kakhulu bangahlala phansi bazame ukuhlolisisa ukuthi how did kwenzenjani you lokhu. achieve 1, 2, 3 in a Kuthi short ngabe wena uthole njani leti kulesikhashana. You also unable to explain it properly Kwasa nawe awukhoni lokukuchaza kahle. because it's supernatural speed. Ngoba ngematubane ke longakawadayeli. How do you buy a car while you are building? Uyithenga njani imoto usakha? How do you pay for all your siblings, your relatives? How Ubabhadalela do you njani pay for their letonke school tihlobo fees takho school fees tabo? with the same job you've been having for 9 years, Ngalo msebenzi bosolunawo iminyaka lengu-9. which you were unable even to complete a month with that salary? La lokubonga khona nje nekucedza inyanga solunalo lowo. Sekwentekeni Supernatural speed. ngematubane ke langetulu kwanakulongacabanga. How do you start building in a month and the house is complete before the end of the month? Ucala njani ke kwakha makucala inyanga bese lendlu iphela ingakapheli kwayona leyo nyanga? How do we explain Sichaza sikuthini lo? supernatural speed? Ngematubane ke langetulu Say kwanakulesingacabanga. supernatural speed. Thani ke matubane langetulu kwanakulongacabanga. Supernatural. How do you write 7 exams? Uwabhala njani ke lihlolo las emahlolo lasikhombisa? Ah, they are not tertiary people here. They are sleeping. Yeah. Do we have tertiary people here? Ngabe sinawo abantu labasemvasi? Do we have them? How do you study and write 7 papers and get this? Udadisha njani ke ubhale amaphepha lasikhombisa bese uphasa ngemalengiso kuwo onke? You are writing today. Tomorrow you are writing. Uyabhala namuhla nakusasa uyabhala. Supernatural. Ematubane ke langetulu kwanakulongacabanga. Hallelujah. So the word supernatural simply means something beyond natural, Leli gama ke lelithi supernatural lona lichaza intfo lengetulu kwendalo. beyond what you know. Lengetulu kwanakulongacabanga. Ah, mina vele ngabo December ngiba broke. Ngabo December I usually don't have money. Not in this month of supernatural. Hayi ke kule nyanga le yesibili lesingetulu kwanakulongacabanga. So it means Mama Qingelile, you need to calm down. You need to pay attention to what we have announced. Lokusho ukuthi kumele wena unake nakulesi sikumemetele. And go back and introspect your life, Mama. Ubuyele emuva uyohlolisisa kahle impilo yakho. Be careful not to speak something that is against what God is doing. Bese uyanaka ukuthi ungakhulumi intfo lephambene nganaNkulunkulu akakwentako empilweni yakho njengenyanga. Because it will ensure that you won't partake in what Ngoba God is kutawenta saying. siciniseko ukuthi wena ungakhoni ukuchumana nganaNkulunkulu akakushoko futhi lakakwentako. Do you get what I'm saying? Supernatural speed. Ematubane ke langetulu kwanakulongakucabanga. How are you, ma'am? Yes, ma'am. Lophethe imali nakho. Stand up 2 minutes. Quick. What's happening? Kwentekalani? When are you getting married? I see you getting married. Are you Ngabe married? ushada Or you are yini? still- Ngibona ke uyashada. Ngabe ushadile noma usayishada? Not married. You're not yet married. Usengakashadi. Is that your child? Ngabe loyo ngumntwana wakho You yini? don't have a child. Yes, I do. Udu. Congratulations. I see a ring coming your way. Siyaphakamisela ke kodwa umntwana. Is there anyone married in your family? Ngabe kukhona yini loshadile emndenini wakho? Bakhona. Bakhona. You are following. Uyalandzela. Prophesy. You are following. Uyalandzela. You are following. Uyalandzela. You are following. Uyalandzela. Khona omunye lofuna ukushada? Is there anyone else who wants to get Khona married omunye lofuna here? ukushada? Is there anyone else who wants to get married? Oh, Martin shy. But come here. I see you getting married this week. Ngibona ke uyashada. Prophesy. What's your name? Ngabe ngubani igama lakho? I see. I see. You are getting married. Uyashada. Bakile bakutshela noma Have they told you yet or they are Sengabikile kahle. Sengaviki. You are getting married. Uyashada. Hey, Ngabe ulungele? something is going to touch you. Mama, yeah. Khona ke lokuthitha ke don't be scared of it. It's your first time, eh? Ngabe ilanga lakho lekuqala lana? No, like tell Swago. Where do you come from? Christine. Oh, that's great. There is something that is touching you. Come, this. Some sit there. What's up? I'm saying, no, sure. What's up? Yeah. Max. Max up. Now you are looking for, you are getting married also. You are getting married. Married. Married, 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 married. Married, married. Married, married. I see this lady getting married. Ngibona sisi lapha ke uyashada. And is getting married to a business person. Futhi usho uyashada somabhizinisi. Prophesy, prophet. Go deeper, man of God. First Kings. First Kings chapter 18. Supernatural speed. Ematubane ngelangetulu Supernatural what? Khuluma nami, we are preaching. Supernatural what? Supernatural what? Supernatural speed. Speed. Hey baba mabili. Hey, ngicela ungentele mabili. I see it already. I'm prophesying. Ngicela ungithathele nabo la kule weekend. Ngicela ukuthatha wonke lo weekend. Then pa 5000 for Saturday, just for Saturday. Just. It's going to happen this month. Kutakwenteka leso nyanga. Let us come, let us come, let us come, let us come. Let us come. It's normal. Don't expect. Yintfo ke letayelekile ningagadzi. It's normal. Yintfo ke letayelekile. Normal life. Impilo yakho loyitayele. But something super what you Kepha know. khona lokunemandla kwana kulokutayele. Supernatural beyond what you know. Khona ke naku lokungetulu kwana kulovamile lokutayele wena. This one is going to happen. Naku ke lokutokwenteka. So the word supernatural, the supernatural speed means achieving results. Sesiyabhala na uyabhala uyabhala. Supernatural speed means achieving results. Ematubane ke langana lokungetulu kwana kulongacabanga kusho ukuthi kuthola imiphumela. Progress. Kuphume kuchubekela Or phambili. movement at a place far beyond normal human capacity. Noma ke kuya endzaweni lengetulu kwanaku bantfu labangakucabanga. Often through divine empowerment. Lokhu ke kuvamise kufika ke Ngesibusiso. ngesibusiso ke lesingetulu Or ngesibusiso spiritual acceleration. noma ke kuqhubekela kuphambili ke lokungetulu kwangamoya. Allowing someone to accomplish in days what normally takes years. Hey! Kuvumela ukuthi umuntu athole tintfo ke ngemalanga nakulokungamthatha ke iminyaka ukuthi akuthole. Hi man, Peter man. Ngathi I'm in the wrong crowd. Am I in the right place? Pray. Listen also, this is still the meaning of this. Solo lena ke inchazelo. So now we are dealing with the whole word combined. Nyalo ke sesikhuluma ngaleli gama lonke ke selihlangene. Supernatural speed. Hey, bese lenye part yayo ithi it's breaking barriers. Cha Uphula timber letijwayeleke ukuthi time kanje. Ema record. Tintfo letatiwa kustinje. Yeah, kuyatiwa ukuthi ngeke ngimthinze manje uthando lekhathi abakhala ngemali. Nasithi breaking records sisho ukuthi nabathi ngeke simthinze bathola ukuthi laba bangamthinzeli bona kulona kumbamba ngaleso sikhathi. Breaking records. Breaking records, bakithi. Breaking what? Kuphula letintfo letayelekile. Maybe emsebenzini wakho kuyathiwa ukuthi yabona la ngisebenza khona ngiyicela. Imoto engayithola it's only second hand. We find The that you know that salary allows just simply that. find that you know that your salary only allows you to get a second hand car. But when we say you are breaking records, Kepha nasisithi wena uphula ke tindzawo we le mean that right in that same environment. sithi ke lapho ke kule ndzawo lokiyo. Right where everyone has got 12 or 24 hours. Lapho ke wonke umuntu ana 24 hours yokuphila. But you are there taking a new thing. Kepha wena ulapho uthatha Brand new, right where everyone is lapho wonke umuntu la kufanele khona lokungazi lokusha. breaking what? Wena ke uphula ke tindlela Records. And lekudayelekile. experience rapid elevation or breakthroughs. Wena ke uthola kuphumelela lokuphuthumako. Rapid. Lokuphuthumako. Which means there is speed. Sho ukuthi ke kunesivinini. Yo, ngakho phela ufuna ukubhadala le mali ya 2018. Where you I need to pay you the money that I owe you since 2018 Abe ma customer bayatiwa ukuthi akabhadali. when you know that your customers don't pay. But this time all of them on the list they have paid. Kepha nyalo ke In bonke fact, they are even basekweleta paying for what you kwasebabhadalele. yet. Futhi sebabhadalele nakulo sengakashiyile. Rapid. Kuphuthumako kuyaphuthuma. Rapid. Rapid. Kuyaphuthuma. Bangabili. A quick meeting in the office. I-meeting ke leshesha ke office. We are now planning to pause what we've been normally doing. We are now Thina ke sesitela ukuthi kumele kulokudayele sesenda nayo into lensha. You are going to work here. Wena sotawusebentela la. Rapid. Ngiyaphuthuma. Tshela makholwane ukuthi ngiyaphuthuma. Do like this. Say it's rapid. Thina ke kuyaphuthuma. It's rapid. Kuyaphuthuma. It's rapid. Kuyaphuthuma. Rapid. Kuyaphuthuma. Rapid. Kuyaphuthuma. Maybe you have been pursuing a certain court case. Ngenteka ke khona Then they ke tell you the case case is no bosolu longer there. khona It's ke rapid. bakutshela ke ukuthi ke le case leyo ayisekho lokho ke kuyaphuthuma. Right in the case. Lapho ke kuleli case leyo Qala. Siwa kumele ude la kuleli cala now. They say you must come. Now. You know your case. Now ufakazi now. Here's the evidence Then in they front come of and us. say we didn't find anything. Bese bayabuya bathi ke asikasitholile nalobufakazi. It's rapid. Kuyaphuthuma. Tell your neighbor, say it's rapid. Tshela makhelwane ukuthi kuyaphuthuma. Hallelujah. So let us study well. Okay, kancane. Let us come and study well. So here it's Elijah Lana ke ngu-Elijah who was praying for rain. bekathandazela imvula. Yes, he had prophesied in a nation of Israel. Bekaprofethile ke eveni lase-Israyeli. He said there shall be no rain for 3.5 years. Wathi kutaba bete imvula ke iminyaka lengu 3.5. Nantathu. Amen. Sesebenza. Correct. Kutaba bete ke imvula iminyaka lemithathu. Amen. Do you understand? So he declared. Do you know why was he declaring? Wamemetela ke niyati ukuthi leni It was because the people of Israel were no longer recognizing God as God. ukuthi ke abantu baka-Israyeli bebangasamboni uNkulunkulu aNkulunkulu. It's because people in your generation, they normalize coming late in church. Ukuthi ke abantu base-Chosen Generation sebente ukuthi kuve yimvama Bantu ukuthi base bafike late generation esontweni. bajwayele ukufika late esontweni. It was the same issue like ours here. Bekufana ke nale nkinga lefana nale yethu. But the case here was that Kepha ke le nkinga lapha people ukuthi never recognized God. baphu bebangasamboni uNkulunkulu. They never respected God. Bebangasamhloniphi uNkulunkulu. In fact, right in church, they were worshiping idols right in church. Khona lapha esontweni bona bese bakhonta tithixo Right in church. lapha esontweni. And they had broken the church and kube njena sontweni kungathiwa sekusedisco. They had done something like that. Bese beneke imvula kanjalo. Yeah. They dishonored God to that level. Bona bebangasamhloniphi uNkulunkulu kwaze kufika Broken kuleso the sigaba church. leso. Broken anything Baphula that ke is- yonke info nje lebeyifihlakele. Yonke into lebeyihlonishwa kuthiwa lena yaNkulunkulu kumele ihlonishwe. Bebangayihloniphi. Like we do in our church in coming late. Njengoba senda ke They were doing the same. nasifika late, that's the same thing they were doing. Yeah. Totally disrespecting God. Bona ke bangamhloniphi uNkulunkulu. Then Elijah spoke Elijah and wakhuluma said, from now, wathi sukela for three and namuhla a half years, kuze kuphele iminyaka there will lemithathu never be rain. kutaba bete imvula. Because people were using the harvest of, they were Ngoba- using the things they harvested through the rain to worship Ngoba them. bantfu ke bebasebenzisa naku laba kuvunela ngekuthi kube nale mvula ukuze bakhonte letithixo tabo. So he cursed them and said, they shall Yena ke never be rain. wabacalekisa wathi taba bete ke imvula kuze kuphele iminyaka lemithathu nahafu. As I mentioned when I was teaching, when I was Njengoba just making an ngishito ke example, phathi ngisenta ke sifa I said this thing develops. ngithite ke le mvula ke iyakheka kancane kancane Coming ivaleke late develops. tibusiso sakho. It grows to Kuyakhula a place where it blocks you moving kuze kufike la kukuvala You khona won't ukuthi khona see it, ukuphumelela but angeke it has ukubone an wena. effect in your life. Kepha kona It has an kukhona effect imiphumela on your lokumentako spirituality. empilweni yakho. It has an effect on how you think. Wena ke kunemvuleke entako ngendlela yakho lekucabanga ngayo. Wena ke nawungakulungisi kutakuvimba. It blocks and hinders great things in your life. Kuyakuvimba ke ungasatholi netimvo So letinhle in empilweni these yakho. days, Kulamalanga lawa they were worshiping idols. bona bebakhona nje tithixo. In fact, they were close even to believing that God doesn't exist. Bona ke beze bafika esigabeni la bakholelwa khona ukuthi uNkulunkulu vele The akekho. same way in your mind, Ngale ndlela wena engqondweni yakho right now, njenganyalo nje, njenganyalo nawe uyathi ukuthi You also usuke know that. kuyinhlanhla nawubamba isikhathi so. It's usually by luck that you keep time when you come into church. Nasingathi awukhumbule kahle ukuthi niloko. When we can ask you when was the last time you came to church on time, Awathi. you also don't know It anymore. was like that even for them. Bekufana kanjalo ke nakini. Bebangathi noma kuthandaziwe noma kusayothandazwa They noma didn't know whether we have prayed or we're still yet to kuyini pray naloNkulunkulu. or who God really is. The prophet stood Umprofethi ke wasukuma and said there shall be no rain. wathi taba bete imvula kuze kuphele iminyaka lemithathu nahafu. No rain. Taba bete imvula. Mina angisho lutho this. I didn't say anything. But I just know Kepha your ngiyazi finances are going down. timali takho ke kushobela phasi. I didn't say anything. Kude But I lengikushito know kepha your ngiyazi finances are going down. timali takho ke tiyaphela. Well, how do I know? Ngikwati kanjani ke lokho? Not time keeping Awukhona ukugcina isikhathi to the house of the Lord. endlini That yaNkulunkulu. symbolizes you don't respect. Lokho kuveta ukuthi wena uNkulunkulu awumhloniphi. It also symbolizes you don't respect the man of God. Kuliphawu futhi leliveta ukuthi wena ingceku yaNkulunkulu awuyihloniphi. You do as you please. Utendela mathanza. So also your life reflects. reflect whose instruction are you under. Nale mpilo yakho ke iyaveta ukuthi wena ngabe ulandzela imithetho yabani. That's how it is. Kukanjalo nje. Do you understand what I'm saying? Ngabe niyakucondza lokho. So the children of Israelites, they were no longer honoring God appropriately. Bantfwana baka-Israyeli bangasamhloniphi uNkulunkulu The ngendlela prophet spoke efanele. and said there shall be no rain. Umprofethi wakhuluma athi tababeteke imvula Yes. iminyaka lemithathu nahafu. The heavens was closed. Emazulu ke bekavaliwe. There was no rain Bekude imvula. for 3.5 years. Kwaphela iminyaka lemithathu nahafu. No one had food Kude bekanekudla. for 3.5 years. Kwaphela iminyaka Read for us, lemithathu. my brother. Let us go. 41. We are going to 46. Siyasebenza lendelani ungabreakisa. Elijah wakhuluma kuAhabi wathi hamba uyekudla unathe ngoba kukhona So this part we are reading on the First Kings chapter 18 verse 41 to 46. Esifundzako ke kumakhosi ekuqala It was now the time when Elijah had come to restore, Bekungulesikhathi lapho Elijah ete khona kutobuyisela. when he had already proven to the children of Israel Nasekabavetele abantwana baka-Israyeli liphuzu lakhe that worshiping idols Kuthi is ku- blasphemy to God. kuthi kukhonta ke tithixo kuyinto lengakavumeleki uNkulunkulu. Inhlamba. So he had already besabona ukuthi le nto yakhe la ikhuluma ngosenjani sebayinakile sebayayiva. He has seen that what he has spoken about, they've heard him clearly now. So now he was now restoring. Nyalo ke bese kayibuyisela kahle. Then he began to tell the king Wasuqala ke utshela inkosi. and say to the king, Wathi ke kule I hear nkosi, a sound of a rain. ngiva ke umsindo wemvula It's coming. iyeda. Imagine a man standing up to tell the king Cabanga ke inkosi isukuma iyotshela inkosi that I hear a sound of a rain. kuthi uva umsindo wemvula Right in your family, lapho emndenini wakho, right in your workplace. lapho emsebentini wakho. You are not supposed to wait until your pastor comes to your workplace for you to know that these people don't honor God. Akukameli ke kuze kumele As a ukuthi child umfundisi of God, you can decree and declare things in your family, in your workplace, if things are not done properly. Njengomntwana kaNkulunkulu ungamemetela tintfo emsebentini wakho nangabe ubona ukuthi tintfo setiyamoshakala. And if you keep quiet and not correct things that are Kuthi going la wrong, ungabinza ungatibulungisi letintfo it will affect you. kutakufaka ke nanawe ekhaya. Because when the rain doesn't fall, it also affects you. Ngoba le mvula nayingawi nakuwe angeke If ifike. you don't call your brothers and sisters to the house and No, tell them, ungawabiti my lokhu brothers and bakunabosisi sisters, bakho." let us start honoring God appropriately. You will Ubatshele suffer ukuthi the asesiqale consequence of your own sihloniphe family not uNkulunkulu honoring ngendlela. God appropriately. Wena ke nawe utawuhlupheka uhluphekele ukuthi ke emndenini wakho kude lomhloniphako uNkulunkulu. Because you're being blessed manifests Ngoba le- also in your family. Ngoba lesibusiso sakho ngoba Ukubusiswa kwakho kuhamba kubonakale nje emndenini wakho. Uma ngabe umndeni wakho uhlala usetidzingweni noma If your family is always in need, no matter how much God can bless. bless you, angeke uze ubone ukuthi wena uNkulunkulu vele ukubusisile. Ngoba sonke isikhathi sasinawubamba into ukuthi bese sithola. Because all the time, once you receive something, you find that that's a need at your house. That's why it's important to pray for your family, Ngingako kumcoka ukuthi uthandazele umndeni to wakho. pray for the king, to pray for our nation, Uthandazele to ke pray for this community. live lethu, Because if we uthandazele don't, nombango wakho. Thando, Ngoba la once ungeke God acts, kanjalo. all of us will go through the same phase. If you don't pray for a church, La ungayithandazeli if this ibandla church lakho. doesn't respect and honor Nangabe ke these lihlombo principles, lelisamhloniphi we will all uNkulunkulu be nemithetho affected yakho. because we are Sonke ke sitawuba senkingeni ngoba sonke siphasi kwale That's why the mhlaba. Bible says, pray for your nations. Ngiko liBhayibheli Pray lithi thandazelani lamanye amave, thandazelani Because live one way lenu, or the thandazele other, you inkosi are yenu. affected if you don't. Ngoba ke ngale indlela nawe utawuba senkingeni. That's why lokwentiwa ngibaba emabili. Ingakho wathi should baba be Mabila our das concern, all of kumele us. sonke ke kusikhathade Because if we don't, ngoba nakungasikhathadi it will become something normal in our church. kutaba yintfo ke lesiyitayele ukuthi sifika asifiki ngesikhathi esomphelo. Baba Mabila won't come in time. Baba Mabila angeke afike ngesikhathi, Lwazi angeke afike Tomorrow, ngesikhathi. Baba Gwebu won't. Nakusasa ke baba Gwebu kube nguye longasasibambi isikhathi. Then, when we check the finances, Kepha masihlola ke timali they will be blocked. atabe tabe Why is it setivaliwe. blocked? Tivalelene. What if God has blocked it? What if God has blocked it? That's what I would say. What if? Buta makholwane ukuthi What if God has blocked them? What if? Khona hayi phela imali ngesikhathi sokuphila. Time is money kushonile emsebenzini. Time is what? Uva makushobani? Yeah. Why now in the house of God time is not money? Ileni ke nyalo endlini yaNkulunkulu kwesikhathi asasiyimali. In this season, in this season. So Elijah was coming to restore and to make his point heard. Elijah bekatele ukutobuyisa futhi ente ukuthi leliphuzu lakhe livakale. What am I trying to restore in our church? Yini ke lengizama ukukulungisa labandleni namuhla? I am trying to make it clear to you, Maria, Ngizama ke kunivetela kube sobala that thank you for going to work. ukuthi siyakubongela ukuthi uye emsebentini. But your going to work is not what is going to sustain you. Kepha lokuya kwakho emsebentini akusile letakugcina. What will bring a difference in your life? is Nakulokutawenta following lishintsho the empilweni yakho instructions kulandzelela and ke the le teachings we mithetho made nale in miyalo this church lesiyentako and labandleni this nala kule altar. Let me repeat. Thank you that you are working. Siyabonga Thank ukuthi you for your uyasebenza. business. Siyabonga But ukuthi it's not it unebhizinisi. that will reflect Kepha on your bank account. akusiwo It will be lokho how much you follow the instructions and the kutabanga ukuthi instructions wena we ke put in uyilandzela this book. kangakanani le mithetho ke nale miyalo lesifike siyishiye la altar. Because your life won't reflect what you Ngoba expected. impilo yakho ke angeke ivete nakwena losokuhlelile. I am calling you to the place of wanting to submit and be led. Nginibita Enter the place of being led. thoba ni futhi Enter the nivumele place ukuthi of niholwe. submission. Wena ngingenani ke Stop putting one endzaweni leyo. foot and taking the Yekela other ke kufaka out. inyawo Submit wholly. Wena ke Fully. ngalokuphelele. Submit fully. Submit fully. No blessing will find you on those mountainous places which you are in. Kude ke sibusiso lesitakuthola ke kuleti ntsaba lesokito. What mountains am I talking about? Ngitiphi ke leti ntsaba I'm talking about doing what you want when you want. Ngikhuluma ngale ukuthi wena lokufuna ngalesikhathi lofuna ngaso. Doing what you want when instructions has been released. Wena wente lokufuna kepha umthetho sonikiwe. There is danger. Kunengozi And if you lapho. continue there, Futhi na utawuchumeka your lapho. pockets will be empty and Emakhiphi akho ataba and it will bedelutho. get worse and worse. Futhi kutawuvele And it will kube never kube be njalo better. kungabi It's not kulokuhle. a curse. Akusiso It's how it's sicalekiso. supposed to be. Lendlela ekumele ibe ngayo. Change starts from the head down to you. That's why when we are being anointed, the anointing is to sit on your head down. to Ingakho your ke chin. nabakugcoba ke lo gcobo kumele lihlale licale la enhloko yakho bese lehlela phasi. So you can't do things underneath and believe that. Angeke ke wente letimfo phasi bese ucabanga ukuthi netimfo takho letitawushintsha. Elijah stood Elijah wasukuma and said, wathi No rain. kutaba betimvula. I mean, I didn't say anything. Mina kude ke But I lokushintsha. know, Kepha noma. ngiyati kutaba betimali. Ask your neighbor to hear. Kuta makhelwane ukuthi ngabe unayo imali. Khona lothi financially ngenyuka malangwane. Phethe 20 bags well, phethe 2 amasaka asemali. Bekunyama. Ask your neighbor and say financially manje. Ask your neighbor ukuthi etimalini ume kanjani. Elijah stood and spoke and said, There shall be no rain. Elijah wema wakhuluma wathi taba Read betimvula. us the short version from verse 1 to verse 46. Yes. Elijah wakhuluma kuAhab Yes. wathi hamba uyekudla unathe Yes. ngoba kukhona umsindo wemvula lenkulu Yes. ngakho Ahabi wahamba wayokudla wanatha Yes. kodwa Elijah wakhwela etulu esicongweni sentsaba iKhameli wagobonzela wafaka buso bakhe emkhathini wamadolo akhe Bazalwane, ayi angathi lento ngathi ngihamba ubhuti ishaye phansi kancane. Ngoba lento ngifuna ingene eceleni. Because I want this thing to enter you. Eceleni. Unalo ilungelo lokwenta lokufunayo. You do have the right to do whatever you like. Ngakwena make nothando. And you can do whatever you like. And kumnandi noma ke nothando nakwenta lokufunayo. And it's very enjoyable to do the things that you like Ube wathi lokuthi wena lokufuna. when you know that you're doing what you like. Kubuhlungu lokwenta lokufuna. It's painful to Ube do. utitshela ukuthi wena lokushilo. It's painful to do what you want to do while thinking that you are doing what you have been instructed to do. Makanothando. Kumnandzi kwenta lokufunako. It's very nice to do what you like Ubone imiphumela yalokufunako. and seeing the results of doing the things that you Kubuhlungu like. kwenta nako. But it is very painful to do what you like Kube kungasiko lokuthethiwe kuwe. while it's not what you've been instructed to do. Nonke bazalwane nayo lemvume babemabili. You all have that right to do the things that you like. It's getting I'm saying to in you, this church. Labandleni, Lokasebenzela what's going to work for us ukhetha kuthatha le is choosing to take the right to do what you want and putting it aside. Usolo wenda kona You've been doing that all along. Asoshintshe namuhla. Change your ways Thatha today. ubeke eceleni. Take that and put it Asonje aside. nosipho utibise unjena nje. Come as Uthi you are asembe ngumvana. and tell yourself that you are a child today and listen and do what is being instructed for me to do. Ngiyabonga ngengqondo yakho. I thank the Lord for my mind. Now let it stop working for me. Ngiyatimisela I am making sure that I'm going to submit to this leadership. I'm going to listen and do what they are going to say. Yize I'm going to tell. ngingibabe ngingimake Even though that I am this old, Namuhla ngikhetha ukuba today I ngumvana. am choosing to be a child. Yonke into ngiyathathisa. Everything that I do, I ask before Ngiyabika, first. ngiyaboniswa, ngiyelulekwa, I am ngiyakholelwa ukuthi being given the nangeluswa right to la. choose that whatever that I'm doing here, I am doing what God wants me to do at this time. Jesus said, Jesu wathi, the people who shall enter the kingdom labantu labatawungena are only those embusweni that will become children. ngilaba labatawuba bantfwana. And he said the kingdom is for the childlike. Wathi ke umbuso walaba labatiphathisa What does kwabantfwana. it mean? Kusho ukuthini lokho? So being an adult, Kuba ngumuntu lomdzala, you are an adult one so that you realize that you are supposed to be a child. uba ngumphana kanye utokhona uba ngumuntu lomdzala kanye utokhona kubona ukuthi wena kumele utiphathise kwemphana. All of you miss being children. Nonke niyafisa ukuthi ngabe ngabuyela nibe Am I bamphana. lying? Ngabe ngicambe manga yini? All of you want to be children. Nonke lokulana niyafisa ukubuyela nibe bamphana. Ask when I can say, don't you miss being a child? Buta makhelwane ukuthi ngabe akakhumbuli noma ufisa ukuthi ngabe ngumphana futhi. Awukhano. Asimabili angifuni ukubuyela la. Ngishayela lelidi. Do you understand? Do you get what I'm saying? Ah, Childlike, say childlike. Thani ngekutiphathisa kwemphana. Elijah was restoring the people back to God, Elijah ke bekabuyisela labantu laba kuNkulunkulu. showing them Abavetela that we can ukuthi gain more singathola lokunengi if we can possess, if we can take the same service we give to idols. masingathatha nje lo msebenzi lesibentela letithixo siwentele uNkulunkulu. We can gain more. Singathola lokunengi. Even our nation will benefit. Ngisho ke nelive lethu lingathola imiphumela lemihle. Mina lana ngithi ke even our community Hilltop can benefit by As I'm that saying here, conduct. I'm saying even our community angathola imiphumela lelihle ngalokuphatha kahle kwethu. We can become an example. Thina ke singaba abantu la kuthathiswa kibo, We can become an example. singaba sibonelo. Nyalo kumele kwenteke esikoleni. What's supposed to happen at school? Bese you apply. Are you scared? Ngabe uyesaba? Okay, let me ask like this. Have you passed? Sikubuza kanjani ngabe uphasile yini? Sure. Celo, is your sister passed? Wena, what do you know? Wena ke yini lo yatiko? She has passed. She's going to varsity. Uyemvasi nje. We are college, we say college. Okay. What are my results? Ah, yeah, so far so good. Okay. Degree. Okay. Congratulations. Saphakamisela. Asisichubeke, asisichubeke. Kancane nje sesiyahamba le mpilo. Sothi ni. Lamleli. Ngamlelo wangikhala kanje nakathi lapha la khona khona kuvuthwa tandla. You can rest. Sibuya phi ekuthandazeni? Ewakhala wathi kuyavuthwa tandla. Rest up. Ya ngingafaki sound yekela stop. Amen. My focus is on the verse 46, but I'm struggling to go past one. That's why I'm struggling. I want to go there, but I'm struggling. Amen. So, where were we? Verse 41. 43. Asabe 43. Wakhuluma encekwini yakhe wathi, Hamba uyobuka engaselwandle. Bazalwane, bukhona ba prophet promise empilweni yakho can become useless if you don't submit. Let me repeat. Bukhona ba prophet promise. The presence of prophet promise in your life cannot be a benefit to you. Angeke kube kukuzuze. Nangabe wena ungatitfobi. Simula wena. Ngoba bahamba bafuna kutithoba kana bathi uthi ulalele wena. Lalele wena. Kukhona bekwaphuma promise empilweni yakho kutabalide nelide nangabe wena ungalaleli wentela la kushoko. Nalokho ngaso sonke isikhathi uhlala uletha lenhloko yakho lokuthi akhulume kuze wena wena. And for you to always must bring your head so that you can listen to what he was saying so you can do it. Uvulekele lokutshelwa ulalele. And to open yourself up to be told what to do so that you can do what you can At do. a place of success. Wena ke ungaphu wena ke ungabhubha ke endaweni lapho ungabe uyaphumelela khona. What God has wanted to bring as a blessing to you. Naku uNkulunkulu bekafuna kukuletha kube sibusiso kuwe tabe sekubasicalekiso. It can. Kungaba It does happen. kuyenteka lokho. Come to the place of total surrender. Wena fika endzaweni la utatinikela Come ngalokuphelele to the khona. place of total submission. Wena fika endzaweni la utawufike ulalele Come wente to the labakutshela place kona. of being a child. Wena fika ke endzaweni la utawuthi Stop wenta khona reserving ukuphasa yourself and kwemphakathi. submit half and the other half is Yekela not ke kutigcina ukuthi wena utawulalela wente kungcenye yetintfo letinye tintfo ungatenti. Follow all the instructions. Landzelela onke lemiphana. Become the child. Yiba ke ngulomphana. Turn up and say, "Become." Tshela makhelwane ukuthi ke akabe ngulomphana. Hawu, angikuboni baba mphana. Kube tshela baba thana ngikubona. Noma seyinelikhula lwayo. Simake uthini. Asambe. Amen. Asambe baba. Wakhuluma encekwini yakhe wathi, Hamba uyobuka engaselwandle. Okay. Lokuthi sizonge encourage lokuthi baningi labamntwana mabenotha. For me to actually encourage you so that you must take Ngulokuthi yourself as lento kids. kumele ngikubonise kiyo It's because the things that I need to help you in nekuthi ngikudirecte are the ngayo. things that I need to direct you on. Kute lenye channel lengakwenda ngayo There's no ngaphandle other kokuthi channel I sikhulume. can use it besides us talking about it Nekuthi munye alalele. and for the other one to listen and to do what he has been told. Ngaba nginako lokhu lokungakwenda wena ube yimillionaire nginako. I have this thing that can make you to be a millionaire. Nginako lokhu ngenda wena ukuthi ube successful. I have this thing that can make you to be successful. today. Nginako lokhu lokungakucondzisa kukusita ube I have this thing that can direct you Nginako. and make you be a better person. I I have have it. But for me to transfer it to you, Kepha it has ukuze to go by ngikulethe kuwe words. kumele kuhambe ngemagama. And you need to respect the word. Futhi wena kumele uwahloniphe lawo And magama. it cannot work if you don't respect it. Angeke ke kusebenze wena nongawahloniphi lamagama. Which means you have to come to a place of self-introspection. Kusho ukuthi kumele ufike endzaweni la utihlola khona. I'm not talking about reporting what you think you have to report. I'm Angikhulumi ngokuthi wena ke ureporte nakulocabanga ukuthi ufuna ukuthi ba talking about total surrender. Ngikhuluma ke ngetinikela ngalokuphelele. To an extent that if you don't make it, you know you have got someone to blame. Ufike esigabeni la noma ungaphumeleli uyazi ukuthi kukhona lo ngamsola kulokho. And that person vele is worthy to be blamed. Lo muntu loyo vele kutawuthi Lo muntu loyo ube umuntu asolwe. vele longasolwa ngoba wena you are just an open book. You have submitted fully. They nyalo nje wena nje nyalo. Looking For at you your life. now Who can ubuhle you yakho. blame for you? Ngubani lesingamsola ngokuthi wena uphumelele? Ask your neighbor, who can we Buta makhelwane ukuthi singasola. Right now, who can we Njenganyalo ngubani lesingamsola? Sithi nje cha nje. And say that I'm like this because Nguwe. you are the one to blame. How are you? Leah? Ungasola bani? Who can you blame? Uthi samself. Amen. Asa. Wakhuluma enceweni yakhe. I'm saying this because of this part that says wakhuluma. The things of the spirit for us to transfer them to you, it can only be by words. Letimvo takamoya ukuze khona sitilethela kini kumele sitisho ke ngemagama. There is no any other way. Kude lenye indlela lesingayisebenzisa. And that part, it has to be working around it. I can't force you to see. Mina ngeke ngikuphocelele lokuthi uyibone lengxenye. Can I go to John chapter 6 verse 63? Asesiye John 6 verse 63. Quick. Asambe. John 6 6 3. John 6 6 3. John 6 verse 63. Fundza kanjena. Lokunika impilo ngumoya. Yes. Inyama ayinamsebenzi. Yes. Emavi lengiwakhuluma kini angumoya. Yes. Futhi akuphili. Awuphinze ke lapho. Phinza ke lapho. Saliba confidence olutholile. Lokunika impilo ngumoya. Yes. Inyama ayinamsebenzi. Lokunika impilo yini? Ngumoya. The spirit gives Inyama life. ayina The flesh counts for nothing. bese Emavi lengiwakhuluma kini. lamavi lengiwakhuluma The words that I've spoken to you angumoya. are spirit. Niyeva yini? Do you hear Funza that? futhi uqedze. Futhi akuphila. Cela. Cela phinza. Lokunika impilo ngumoya. Inyama ayinamsebenzi. Emavi lengiwakhuluma kini angumoya. Futhi akuphila. Lokunika impilo yini? Ngumoya. The spirit gives life. And lo moya ngeke uzukhona lokunika lempilo naningathathi The lamandla. spirit won't be able to give you life if you don't take the power. Awuphinze mabili ungathi noma ngisho kahle. Lokunika impilo. Yebo. Inyama ayinamsebenzi. Yebo. Emavi lengiwakhuluma kini. Lokuthi unalo lelungelo uma The fact that you have the right to do what you want to do, it doesn't mean that you have Lokuthi it. uyakwenza lokufuna. The fact that you do the things that you do doesn't mean that you have those things. The fact that you are able to do everything you want to do and the way you do them, it doesn't mean you possess that power not to submit. The fact that you can do Lokuthi wena as you uyakhona want, kwenta as you lokufunako, please, doesn't mean that you Balokufisile should akusho ukuthi submit. kumele wena ungadithobi. What gives lives Naku lokunika impilo is the spirit, says Jesus ngumoya. there. Kusho John 6, Jesu 63. kuJohane What gives life 6:63. is the Lokunika impilo ke ngumoya. Then what does he say? Inyama ayinamsebenzi. The flesh profited nothing. Inyama ke ayinamsebenzi. No matter how much you can do as you Noma please, ungenta kangakanani you will lokufisako. never reach a place of self-satisfaction. and Angeke self- ufike endzaweni la ukhona Awuyuze kuphikisa ufike khona. endzaweni etibonga netishayela sifuba usichaze ngasebenza ntombi bani bani. Uyohlala ubehind kwena thing appropriate. You need You'll always be someone to behind of doing submit things. to. Udinga umuntu ke longatinikela And utithole have some, kuye. and have a part of you utibukela ube on the ground uhambe on the ground on the west that you are given kube kuneliso lelibukile lelisetulu kanyalo na utenda lokufunako uliso lelibukile phindze ungilolo hamba Yeah. Even David said, The Lord is my shepherd. Ngisho na David wathi Jehova ungumelusi wami, Wena ke, ngingaswela The lutho. Lord, I am the shepherd. You are saying wena uNkulunkulu The way I live, wena the Lord, impilo yakho ithi wena nguwe the lotilusako. Lord, I am my shepherd. Uthi wena ke nguwe lotilusako. In that, when everyone is like David and say, The Lord is my shepherd, Lapho wonke umuntu afana na David athi Jehova ungumelusi when you wakhe. come and say, I am my Wena ufika uthi wena ungumelusi wakho. shepherd. Even if you don't say it, the way you live shows. Noma wena ungakusho lokho lendlela lophila ngayo kuyavela. What gives life is the spirit. Naku lokunika umphilo The ngumoya. flesh profited nothing. Inyama ayinamsebenzi. And the words that I speak to you. Lamavi lengiwakhuluma kini Ngivulile baba mina ngikungathi ngiyasebenza. Emavi lengiwakhuluma kini angumoya. Yeah. Futhi akuphila. Yes. Emavi lengiwakhuluma kini ayini? The words that I spoke to Lokunika you impilo. as Lokunika impilo ngumoya. Inyama ayinamsebenzi. Emavi lengiwakhuluma kini angumoya. Ngimi lochuphisa lamavi lengiwalandzela. Niphile ngawo. I'm the one that can give you the words that you need to follow and Meaning that will don't give be you the life. fooled by the right and the privilege of ruling yourself. Kusho ukuthi wena ungayengwa To a place ke of ilungelo thinking lokuthi that uyakhona It's ukutiphatha. by luck that Ufike endaweni la ucabanga khona ukuthi inhlanhla ukuthi ufike la you sokhona need to be khona. guided. Wena udzinga kuholwa, You need to be led. udzinga ke kuholwa, You need to be guided. udzinga kuholwa, You need to be rebuked. udzinga ke You kuboniswa, need to be challenged. udzinga ke ku You need to be challenged. Uyadzinga kufakelwa umdlandla nekucathaniswa nawe utshelwe ukuthi you are poor in this area and ungakuthathi kabi. Ukuthathe ngokuthi uyakhiwa. You need kwakhiwa. Uyadzinga You need to be worked on. You need to be given direction. And ngeke You need to be uzulawulwe given direction. ngani. And you won't do that by force. Sibona lokuthi It says ngiyakudinga. the moment you get to a place where you see that you ngumntwana. it's a person that can be easily be guided is one that pretends that acts like a child. Kangathi kunyaswa Chris ile ya clapping or you don't. Siyahamba ngibambelele ngiyathi ngishabe emasaladi. Khalo sikuphi? Ish, awufunze lezi ngizwe liphi? Ikhona. Kushela. The Spirit gives life. Can you hear what Jesus is saying? The Spirit gives life. The flesh counts for nothing. But I've got a way of helping you accomplish these two things. One at once. That's what Jesus is saying. Naku ke Jesu I lakakusho. possess the power Mina ke to nginalabandla enhance your spirit and also ekuphakamisa ke enhance umoya your wakho flesh at the same nekuphakamisa time. nenyama yakho The ngesikhathi flesh and the esifanayo. spirit are two entities. Lo They moya are nalenyama different. ke tinto letimbili letehlukene. The flesh Lo and your moya spirit are two nalenyama different tintfo things. letimbili What letehlukene. pleases and blesses Naku them are two lokujabulisa noma different things. tintfo And letehlukene. Jesus is saying, Futhi Jesu you uthi can't be able to meet angeke both ukhone needs ukuhlangana of these two nato tidingo entities. tabo. You can't supply your spirit and also supply your flesh fully. But I, Jesus, possess the power to enhance you, to take care of these two entities at the same time. But you will need to submit to my words. You will need to stand on my words. You will need to be disciplined to stand in my word. Meaning, come out from what you want to do. Come out from what you see. Come to a place of seeing through my lenses. Come to a place of seeing according to how I want you to see. See what I've assigned you to see at the time I have assigned you to see it. I am Ante Shakapa. That's what he's saying. Naku ke la kushoko. Read the English, the Swati one. Lokunika impilo ngumoya. Yes, Inyama ayinamsebenzi. yes. Emavi wakhuluma kini The painful ngumoya. part is that most of us, we spend most of our time trying to supply our flesh, and we are being told the flesh means lokuthi nothing. lo mnyama ke ayinamsebenzi. But it's the flesh that we are giving more time and Kepha attention. wena ke kule nyama lo inaka And it's kakhulu. the flesh that is causing us not to listen to God and Futhi obey kule His nyama principles. lenta ukuthi singakhoni kulalela uNkulunkulu silalele nemithetho yakhe. And it's the flesh that causes us Futhi to kule nyama drive lenta ukuthi away thina from what can sisuke lead ke us to kunako where God wants to lekungasiholela see. la uNkulunkulu afuna kusibona khona. Yet we are being told Kepha lana the siyatshela flesh profited lokuthi le nothing. nyama ayinamsebenzi. Yet we are so loyal to the flesh. Kepha thina ke le nyama ke siyithembe kakhulu. We won't partake in the supernatural spirit. Angeke ke sithole ukuphola ke la mandla We lutubane ke won't be lingetulu. able to possess Angeke sikhone ke kuthola ke noma sithole lemiphumela ke yalamandla langetulu. Nangabe thina ke sinaka Then the Bible says he was tested in all areas and he was found perfect. It's only when we are in Jesus we will be able to hit our targets at the same time. What is Jesus Christ? Jesus Christ is grace. Jesu Kristu ke ungulomusa. Where do I need grace? Ngimdzingaphi ke mina lo You need musa? grace to understand Udzinga ke lo that musa ukuthi if you were uqonde to walk in the Kuthi flesh, wena nawungahamba you are ngokwenyama. never going to hit your target. bongeke ufike la kumele uye khona. But Jesus, as he comes as a supplier for both. Jesu Kristu uta ke atonakelela ke kokubili ngesikhathi esilinye. Grace. Jesus Christ is Umusa. grace. Jesu Kristu ungumusa. Grace. Ungumusa. Ngoba nasithi ihamba ngale nyama. Because if you can say you walk by your Uthi flesh, nasofikile eceleni you kulesi. say the moment you reach Ithi inyama manje ke lalela. and your flesh says if you can do more than what you did now, There is never rest. akupholi ngekuphumula. Bese ngala ka spirituality. And then the side in your spiritual The life, stakes are high. le tintfo ke tisetulu kumele ufike kito Ngala ka spiritual. in your spiritual life. Stakes are high. Kusetulu lokumele ufike kito. Forgive 70 times 70. Wena kumele uxolele ke ka 70 times 70 times. Ngikhuluma ke ngale ngxenye yakho yakamoya. Yeah, kunenzaba nje lekumele There's a huge mountain waiting for you. forgive 70 times. Kuthi kumele uxolele 70 times 70 Look at times. yourself. Awusewutibuka. Will you be able to do that? Ngabe uthi awukhona yini ukwenta lokho? What? Angeke So ukhona. Jesus comes in the middle. Jesu Kristu bese uta ke la mkhasisini. Uba kulokuxolela kwakho noma ungakaxoleli. He becomes the forgiveness even though you haven't asked for Uba forgiveness. kulokukufikisa noma ungakafiki ungakayi-achieve. It becomes where you need to be, when you haven't even reached where you're supposed to be. Allow me to close. There's a lot we will gain if we will follow God for who He is. Kunenge lesakuthola nasingalandzela uNkulunkulu There's a nokuthi lot we will ungubani. gain if we will come to a place of Kunenge submission. lesingakuzuza nasingafika endaweni There's a lot we lesithola will khona. receive in this Kunenge anointing if we lesakuthola follow kuleli every joko leli instruction that we nasingawulandzela are yonke being imithetho lesiniketwa yona. There is a lot to lose Kuningi if you come and be lesingakulahlekelwa. among us and you don't follow the Na instruction. ungafika ube ingxenye yethu kepha ungayilandzeli le mithetho. In fact, you are wasting your time Wena ke uchitha nje isikhathi sakho because the years are going ngoba le minyaka iyahamba. and there is no change in your life. Kude ke lishintsho lelentekalako Let empilweni us stand yakho. up. Asisukumele. Uyabhambatiza. Lift up your hands. Father, I thank you. Uyabhambatiza, Jesu. Uyabhambatiza. Father, we thank you. You are God above all things. Thank you for your grace. Thank you for your anointing. Siyasebenza Ncamiso. I speak a blessing over their lives. I speak increase. I speak abundance in the mighty name of Jesus. Father, I pray that let this everyone among us see that there is a lot we can gain if we follow and listen what you have placed for us. I pray for grace. I pray for speed, supernatural speed in every area of their lives. I speak increase and abundance in the name of Jesus over their lives, over their finances, in the name of Jesus. Yes. This is what the Lord says. I am bringing in new strength. New strength is coming upon all of you. New strength. You can receive it. New strength is coming upon you. Things which you saw impossible from now onwards, they shall be possible. Where you know very well that it's hard to achieve 1, 2, 3, you will start seeing things different. Right now, there is a cloud on your eyes that has been moved. Right now, your blocked eyes have been opened. You shall see right in the diverse troubles that you have, you shall start seeing possibilities than limitations. Right where you lack, you shall start seeing provision. You shall start seeing the hand of God over your life. I decree as I'm standing on this altar, every negative issue, I command it to vomit a solution over your life. Every debt, I command it to be closed in the name of Jesus. I pray that God opens up your muscles, your strength, to be able to possess and do beyond what you never thought you can achieve. Receive that word. Lift up your hand. Say, I receive special strength from the Lord. Drop your hands. Let me share you guys a story. Let me share you guys a story. Nive nilungisa imali yokunikela. Khona ufuna imvilopho yini? Akusansawo. God bless you man. Mali.